ពួកយើងយើងអត់ដើរតាមពុទ្ធប៉ុណ្ណឹងពុទ្ធបង្រៀនយើងឲ្យរៀនលះបង់តែយើងរៀនចង់តបានតាំងពីសូត្រធម៌ឡើងសូត្រធម៌ចង់បានហូតនឹងហ្នឹងអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងមិនស្មានទេគឺជាខឹងហ្នឹងប៉ុន្តែបើមិននិយាយមិនដឹងចឹងបានថ្ងៃមុនអាត្មានិយាយញាតិញោមគាត់រៀងភ្ញាក់ណាអាត្មាថាទេអាត្មាយូរយូរដូចអន់ជាងកុហកធម្មតាកុហកធម្មតាយូរយូរគេប៉ាវទៅបាយគេមិនដែលសុំអីផងគេចិញ្ចលុយឲ្យហើយឯងគេឲ្យមកស្រាក់នោះជិបអូជិបអូដឹងសុំអីខ្លួនហ្នឹងហើយឥឡូវមេនេះញាតិញោមស្គាល់គ្នាដែលហៅគ្នាទៅបាយហ៎ទៅ have dinner together គេដែលប្រាថ្នាអីហ៎ដណ្ដើមគ្នាចេញលុយទៀតហ៎មែនទេហ្នឹងហើយអត់ឲ្យគេចេញទេអូខ្ញុំអ្នកចេញអីអីហើយគេអត់មានសុំអីហ៎អាត្មាវិញតើគេឲ្យអីគេសុំចឹងបានថាវាខុសគ្នាពីសម័យពុទ្ធសិក្សាប្រម័យសម័យពុទ្ធគេបូជាលោកដែរតា2ទី1គេជ្រះថ្លាពេកនៅអ្វីដែលលោកមាននៅក្នុងចិត្តគេធ្វើអត់កើតណាលោកលះអាភិបសៅមងកិលេសផ្លូវចិត្តចឹងទៅវាគួរឲ្យជ្រះថ្លាពេកក៏គេបូជាគេថ្វាយបង្គំទៅនឹងទី1ទី2គេដឹងគុណនៅពេលដែលលោកបយលគេយល់គេចាត់ទុកដូចជាគ្រូបានគេបូជានោះគេមានសុំអីឯងយើងឥឡូវបើមិនបានសុំអត់បាយឡើយមែនទេហើយលោកក៏ចឹងដែរឲ្យតិចសូត្រតិចឲ្យច្រើនសូត្រច្រើនពួកក្មេងម្នាក់នៅម្ពិញនោះតែលោកមកបិណ្ឌបាតដាក់100លោកសូត្រតិចដល់ដាក់កណ្ដាលក្រហមសូត្រច្រើនហើយវាឆាឆ្ងល់ដល់ទៅជួបបងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយចឹងបានសោតក៏សោតដែរអាត្មានៅតែចង់បញ្យលចឹងថាពួកញាតិញោមទឹមសរសេរមកអាត្មាថ្ងៃមុនក៏ថាពីមុនឲ្យតែលឺសោតក៏ស្មានទៅព្រះទាំងអស់តាំងពីយើងសោតសុំសិលឡើងគឺអ្នកប្រាជ្ញយើងតែងទេបើរបៀបគេកាន់សិលសម័យពុទ្ធគេយល់មកស្ដាប់ឲ្យយល់យល់ហើយថាអូអានឹងពើអក្រក់វិញតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងទៅវាឈប់ធ្វើហើយសូមព្រះអង្គចាំថាខ្ញុំព្រះអង្គនឹងជាបាសក់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅថាតែប៉ុណ្ណឹងវាស្រួលតាមប្រពន្ធនឹងងាយហ៎យើងឥឡូវចិត្តចុកច្រើនមែនទេហើយមុំតាបានឆាន់ហ្នឹងស្បាយឡើងតិចអស់រុយរោមអស់មែនមែនហ្នឹងចិត្តចុកផងវេផងអីបងហ្នឹងហើយហើយញាតិញោមខ្លាំងខំយកសឡក្តៅក្តៅមកហ្នឹងហើយហើយមកដល់អាចិបចប់ចិបចប់មុំវេចប់ហើយមុំសូតធោចប់ក៏ខ្លាញ់អស់លីងជាងមិនថាមិនចង់កែប្រែគេអីទាំងអស់ទេគាត់និយាយឲ្យយល់ជាងមិនថាទៅណាទេញាតិញោមគាត់សួរថាគេធ្វើអីអាបនឆាកមហាបាំងស្គូលហើយឆាកមហាបាំងស្គូលគេរៀបឲ្យសូត្រអភិធម្ម7មីអាវែងវែងសូត្រមួយម៉ោងមិនជាប់សូត្រដល់ដាច់បាយលោកចាថ្ងៃត្រង់ហើយហ៎ហើយគេសួរតោសនៅណាបើស្មាថាតោសលោកហ្នឹងពួកលោកអត់ប្រាប់គេពួកអាបនមហាបាំងស្គូលវាបានទំនឹកច្រើនហ៎ដឹកសមាទេសអីនោះហ្នឹងហើយហើយតើកាលណាសូត្រមិនចប់ខ្លាចគេមិនអោយហើយធัวទាំងអស់ហ្នឹងអាលាយដោយសារកម្មវិធីទាំងអស់ហ្នឹងញាតិញោមស្មាធនីធនីថាធัวប្រពុតអាលាយដោយសារកម្មវិធីបន់ហ្នឹងមកធัวអភិធម្ម7មេគឺជាមេរៀនដែលសម្រាប់រៀនយកទៅ practice យកទៅពិចារណាយកទៅដោះស្រាយរឿងជីវិតហើយដល់យើងអត់ទេអត់ព្រមគិតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងចាំតែពិធីបុណ្យមុនលោកមកសូត្រអស់ចង្រៃតែម្ដងហ្នឹងយកមក
vì chế ở ý viết chừng này nó hả nâng ngày một đó lấy luôn nẹt sâu chừng này chừng kê phong quả ấy nẹt sâu đôi kê vô vô cái chập sập mùi hay sâu đôi kê ở chừng này hay vừa khuôn này mình ở chừng này phong nâng nâng sâu tốt trên nhà vuốt bà lại luôn tha thấy chừng này bật bật cát viên nở lỡ chặt bạp cùng nết khó vơ khó này dây khó chạy ra da mình xong mình phải xa nó sẽ chừng này tu chừng này à nó hay nên nên nè thua cầm chặt chừng này à nó tìm mối mình vừa bạp mình này thầm mình vừa cọ với mình chừng này ấy tế có mọi đợt vừa khó thấy nhé khinh cà phê ấy khinh môn cà phê bao phổ đấy nên nè cà phê ao khuôn ảnh self discipline chỉ vì này cà phê khuôn ảnh mình thưa khó mình là dạy khó nó là tìm mùi nhé tìm bí thưa xịt đây là o hay là o men bình dân là lâu chỉ lòng thưa là o đi bong thì đa vậy cà muốn nữa nè thưa là o thì bị ở trầm trấu nè ngài nè dù là chúng thưa ta là o bên là o bỏ cốt bị ở trâu là o được đánh khla không đánh rồi ai mà chả chẳng á chân cầm nịch bọc là không lo ấy lo ta chui em cha ta phân đầu bị ọt vô thả lo nó ngả na trâu ngả nằm trâu bài chỉ mong cha bắt nè ngài chân ti muối nè cà pia cầm họ đây mình phơ bạc nó cà pia cầm họ nè ngài ti pí phơ sực đây là o ai đó dịch đây là ó về mình thầm ta mình khó ấy về là ó tiết tị bấy đâm bấy bình chóp bánh hà tầng ó cứ trâu chùm rẹt chết ới xa à bì ní á cà bìa bánh hà bì cầu khăn lơ nè trong cầu chùm rẹt bánh hà không chết chìm môn bất bất gót đá lọc bấy riêng hãy nhìn nhóm trâu tay chùm rán đôi khuôn ánh chìa riêng rõ ngày ớt mình nà ao vậy lúc ưu tiêu hôn chế, căn đạch hạp dùl. Nếu bây giờ dân mình chụm ngư phá lời cài mình bây giờ dân trâu tóm à hà tỏ mẹ nế à hà khá dân mà hộp tạm kia lên được khá lạnh chờ anh bây rồi cô về rừng hàl bây bạc bò lạc bè à nâng đốt ca mình thuở bạp được tóm à hà tỏ bân bật tóm ọt hộp slap mẹ nè bớt tôm ọt hộp sập chân bàn trâu bầm pin cột sò phơi sực đầy lõn đôi hộp à hà miên chi vị chiết lò đầm bay trù trúng sọc cặp hiệp riêng cài có phần tai ba mê rốt mình tâm cầm chặt kề tề tụ bay miên à hà lò giằng ná có bên đầu tâm sru khluôn mà đo mà cà mẹ nè ta về rơ mà vén chữ tiệt rơ mà vén chữ tiệt đôi chặt bao dương chân trâm tay mình thơ khó tam chế báp trâm tay thơ là ô tư tư không sống cốm tay bởi chất nè mình ban xâm át tế nó tại đây khá tục chân xích đây tục nó tầm miền mơ sẽ thay thông thông ạ còn dùng á đã khơi sẽ thay dùng ấy mà khơi sẽ thay dùng à, chạy khi chăn ấy chạy khi chăn còn mê rộp rồi liên đô la chụp chế đôi kì xu rương cửa xá tức phần này sorry crua sa kọt ở chân ali patthien ali baba maha sa thay chân ấy sấy chẹt nè chẹt ma nó ố hình như phùng chê chục chê chục chê chục chê đợt cái xu hướng crua sa chục chê sọ thực nịch mắt sẽ thay yếm á nè nghe chấn đòn nè cái đói đòn than bạch chân cái đói bá ắt chìm ria chất này ở xa tế, việc ta xa cứ phát trả nó phép mùa mong phá lời chất vì tôi thì dùng vì tùm nào chỉ vật nó chỉ bảo lắm mình mà chụp dùng ấy, mà nó thì dùng này nó chê phụ dùng sẽ cái phụ dùng tô sạc nâng à
bơ mình toàn ở tô xã nó không biết vì nào bắt bụi dùng mùi tê anh nâng prư rôm prư sbai kát bì bây tê anh đọc bê nâng bê tô mà nọ đây nâng ai nâng ai nâng lá đô ô bê lăng dùng ở tê ô bê nâng bê chì bê cháy đòi kát tô mà nọ mùi tiệt đôi thao nước tự đo cầm sọt dù hao vậy chẳng tức dùng mà nâng nó bê để dân vô bi tầm nào thua cho bà lo tầm nào chỉ vật cho bà lo mình lệ nông chất mạch hình dây trình đôi nhiệt nhôm từ bốn con sọt má má che khăn ót má tham che khăn ta che ngủ bên là từ bốn á che từ chợ lâm Atma gom club got the lump no knung come rat nung mui there. No put the chirat la the bonga coo. The mui pip that cat. The pip motum dung chop your pet a smell of beer. So let nag lanner. Nung a smell of ruin high. Oh, but the high lane. Young man, my jack on your jump to chop you call high a matter turf the chap down day. Young eh? Them chap down me. Ta ca na chuộp sấy kro thnạ ấy tuôn máu hay cái chập rập nè nè tôi thôi nè thôi nè thổ đô te sờ bánh chén ấy tôi tiền lờ pru ấy bị pru mê rốt tầng ọt nắng đâu không dơ mê tầng ọt thắm con đâu đây bên cạnh dương đầm chẳng á cạnh đầm nâng à nè cạnh ta ngọc hơi bù lỗ chè khăng tiệt chả khăng nó miên tâu tam sọ tam ấy vì nó nóng chất đấy ta tại miếng mơ nè à cọ đầy dương che tờ lợn máu nà cái tê và toát mẹ nè ấy chất chất tê và toát ngọt chất hay tê và toát nóng lộ cái gì đó hay lộ sầm mai nè sầm mai bà put nè mua hỏi tí đà hay chất tu con à cọ chiêng kì hay chắc mình chất nhận nhóm cơ chất thảo lộc ấy nó thừa chăng tiệt, lộc sao mày bây giờ khai là chăng thàm chăng ngày nã on khá, mình chơi lộc lõi nè, lộc khai, bởi thàm lung sna ha tập mùi mình nước ấy, và lộc sao mày bây giờ lung sna ha mùi sva có miên này, chưa bạc mơ bảy đỏ, bởi mình miên hướng năng của bốt miền ham này, ấy lộc sụp khai, tụ đây chỉ mùi khăm màu tiệt. Khá là khá mọi nâu thamay thamay à khá mọi ôm mà chả hiêng hay ná lùi mà chả hiêng hay tâu tiết thamay mà đó thả nạn nâng tê nâng ngày bịa thả bịa bẩn đất á bố bút mến dây bịa đó xâm đau tao có hỏi từng lâu có đời nâng à tao khóc bịa đôi thamay nâng nâu nâu nâng nức côn của mông kê ấy chẳng đó cái này nó bia lên chất bia lên cao hết lần lộ phẹ á mấy cửa ư hả chắc giấy tròn này chân bàn nè nhôm nhôm nè màu ớt ấy nè Australia dân đó nghe tôi tam xu nhôm sợi thắm xu mấy đôi ớt màu này ớt màu nè xu nè tôi xu thằng lốp búa cắt chòi mấy nè tôi xu nhôm sợi chắc à nè hay chắc chắc chắn của họ chăng của họ thằng ơi lốp cắt cho lo hay cắt vô tới nãy thì cắt tụ khổ mà lăng phè hay cắt tơ rô cầm mà lăng phè tiệtนั่นไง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 
chẳng bàn chẳng chẳng can cật lực bịa tha vi vô nâng phù vế tích thập bàn đi phân hồ khơi các bà nhóm cáo cầm toàn ơi bình tụ kỳ lấy mình ọt tam các bà cáo tê vô lẽ nâng chẳng bàn miền lộc mà ông tự sốt môn ca kế à nâu sọc sẻ cầm chỉ đáo bị mùl mùl chứ hay lộc của ọt khó khăn ông đọt bê chọn chỉ đáo tớ bị plot plot đó các bà tự môn hay à sẽ bóng bị khổ các bà đời chẳng tớ không mấy tiết đáy sao chó anh chứ mà nó cắt ó hay nâu tổng ó miền lộc lộc nè miền nè lộc lộc cái tiết đáy sao vì tôi chết chẳng tới dập bên mong anh đang mở bị cha cha của họ anh đang dây tròn tròn tới anh này hả buông lại những cái bàn dây ở đằng nâng men ấy lẽ tệ và bốt ăn lẽ bộ phút đó, tụ bây bỏ ông khôi khuôn ai nhằm mấy cái bỏ ông vậy à. Tây dương họ ngay thưa ôi mà nụ mơ khá nê cho lắm Sman khá nê cho lắm chê ta sẵn tay nhạc lại là ồ. Hay rương át cầm băng bị khói ớt như vậy à. Nâng à. Đó chẳng nụ mơ khá nê cho lắm. Nâng à. Trời à. Trời ơi. Chứ bộ phút bộ ông mình đây. Mình nghĩ bộ ông tha tại ai nhỉ. Phía chứ ra nó bê bộ ông. Bộ vô sâu đây mùi mùi bộ ông xù. Bộ xùm nú bê mình. Hà ta cập thê tội cảm nhận ta bộ chá nóng xù. Chúng ta xù hay bộ ông chạy luôn ấy. Chúng ta xù hay ôi chạy sẵn màn bộ ông to tiệt. Bình dương ở lâu tê xin à tam bộ phê nấy bà thà luộc tê tê tàu lộ hồ chẳng tới chọp tờ. Hãy đó chọp tớ mà đừng nẹ xin à năng bàn ấy tê. Thật mà lên chê tê chẳng ai lâu. Ờ. Ê ngay muốn ấy sự phẹ kì nằm mất phẹ máu. Thật mà cổ phông ta bà dô lắm. Bà dô lắm mùi nhôm đọc tơ mô phì sọc má. Cổ phông ta bà dô lắm nên lực. Dô thô mòn dây cho lắng có tha. À cháu kể anh tha. Nằm nhóm mà sẽ đạp thô mấy con mà sẽ đạp lộn dây lên dạc. Còn dù là thô nó bởi tôi là biệt bởi lây. Tôi là sẽ mây nụ anh bởi đồng miên bởi phía trung cung nụ trung. Vọt chia tờ bôn chia có lăn tập bạc nữ viên sạch than lông đạp nụ anh. À nà thạc bần đi cạ sẽ thay của chú tôi grab tu bởi đồng miên bởi phía. Hai grab tu thả nè anh đang mà có thả thô ạ. Hay cho dân mình sẽ đạp bỏ ông thì bỏ ông mình nghe lực rưỡng ở đất cả cao ấy chết. Nói bên á, bỏ ông lực rịp thêm mùi ruột, mùi tê, mùi tực, mùi bruôn, mùi ấy chẳng thức. Ủa tiêu hợp bỏ ông chân bởi vô lại mùi. Bỏ ông chân dây ta bị cảm hình chất đi. Rứa có bỏ ông này dây bị thô xa bỏ rõ, nâng à xa bỏ rõ. Bỏ ông lực ủa tiêu hợp thầm mình. Mà nên bị khó tưởng lái, vật thọ chân ngay bị khuyên đạch ở lại nâng miền buồn. Tìm mũi mệnh đầy, nhìn đại chú của nè. Rồi dừng thảo ốc ngại đôi trường mệnh, nhưng mình là tôi đôi trường mệnh khơi nè. Mệnh ấy, ngại á. Mệnh phải là tự tế tôi đôi mệnh khơi. Tìm bí, cả là anh phải là tự rết hay nâng cả là anh phải là tự lịch. Ngại bị khá nè. Ê xua thả năng, bây giờ mình dây bật, cùng tha bộ phút tháp và hai giật màn dây lấy như này. Ê biết nó biết bộ phút dây á. Hay tìm bí, trai sử mật. Mặc hàng mà nẻ trời ai nâng trời này chứ ngay nè, mơ mà khơi nhỉ. Bất nó cả lãnh bọn chân dây mình tới mẹ năng này. Giang nam mình thua rồi bỏ sạp bỏ rõ, nâng ạ sạp bỏ rõ chứ ngay này chiêng nâng tiệt. Tụ bây mà nâng nâng nâu chết khá nế, có bọn tay bờ vô lô khó khá nế mình tới chứ ngay khá nế. Cái nhé, vì ạ trâu khá nế, vì ạ vô là xí ạ trái khá nế, mùi tử lãnh, mùi tử cao. Bọn chân dây ta mà mắt nóng, bọn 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 thiếu chỉ mới nóng sẽ để dân kịch khờ nhìn. Nâng là mơ khờ nhìn. Ủa tí ho đây bộ phút lớn cứ xuất tài rương mơ khờ nhìn. Hay dân lớp
chẳng ơi tôi lơ à cái lái mơ mình khởi ưu tiên riêng chỉ ruột mơ mình khởi không mấy nhà lâu mê nế nâng à nâng xây riêng chỉ ruột nâng chẳng mạnh mai chẳng đô bì à thô bà bút cà nà chô tục nông cam bì thi chờ hẳn bê chô tục nông bà bê nê chờ hẳn bê cọp cọp nâng nâng vấn đề mình bảo cháu lê chàng bò ràn dưỡng có cọt miên cầm nít là ố đâm bấy vô mà ọp rùm, vô bà bây nấy, vô mà ọp rùm, đoàn bà chô thuộc nông nâng. Ủa thì họ đôi rương chô chân nằm dây bì xảy ra bây bà ca, rồi có xảy xảy chân, xa tật nây ọp rùm nâng. Bởi khả nà kìm sâu bà dô, hay bà chà bò ràn dưỡng chờ lợi rương là xò xờ, hay dưỡng chờ nó chưa mên tên. Nè bà ra dưỡng mình là ngôn, hay bà nà dưỡng nè là ngôn. Ủa thì họ lợi rương bà cô bà ca, tôi vô là mình được cạo cổ mấy viêm đai là. Mẹ nói, chưa đo lắm, dây chắc chắc, chưa đo lắm, thầm mình được cạo cổ. Nó ngài hay mê cho lâu nó có chưa thì chạc về môn màu nữa nó ngài bánh áp xung cung khá mai dân thật đăng thang dễ chom bây vợ cao bán cha cha này tiên rương ấy mối chẳng là vô rương thiếp chia xo xa dây chẳng bây ở dụ khẩy anh dây tròn bây ở dụ khẩy chẳng có chẳng vô rương thiếp bánh áp ọt bàn bây vô bà lo nẹ khói chưa chẳng ai nẹ khá thang ủa bà cô lâu nó dùng nó thay ở đây bà cô hụt mà sọc mày với sọc mày rung rương à thế nhé thân chưa khỏi nâng này chăm tập bà cô màu tức nâng này ở tập bà cô màu với như đi mà ra nó sẽ rộng dừng nâng này nâng này mẹ tự thiết bất năng mẹ bị nai vô đuông tụt bài nâng bây giờ xây tê kì vô tụt sâu khám ai ấy đúng không chẳng tụt bây giờ xây krak bà nà cả đói có viêm mình ảnh lẹ chết đài vô khám ai dân ta kì ôi lối phép kì ôi bồn lùi nông nay nâng ta phần này dưỡng dưỡng thạc trai bà rìa xây bì nà tù miên dùn họp bài bì lưu bà rìa xây bà rìa xây bà dưỡng kết mớ mê nè nâng ngài nâng ngài đà dưỡng chư chân mến thay kì dô bài bì mến tì cứ dô mà ôi khmai dưỡng ná đà chong bàn lùi nâng ôi mà ôi tập rạp kế kì ôi ôi tập rạp kế kì ôi nông nay nâng sốc bàn nâng ai trâu anh dây sọc mau thạc sốc nâng ai phần này dân mà ọt dồn thà tôi trai bởi xây mên tử và kéo cho tôi ông nẹ prai tê và cố cho tôi ông khlen cho bập cầm bì cái bôn khăn nạt để dân mình chạy thai nó nóng nây nâng đó ai dân bà cố mên tên bà kéo mên tên hò tìa đâu nâng à chẳng bàn thà nâng à nâng à cái dân nẹ chạy đâm tâu nâng à vô tên cầm bì bốn chú bắp vô tên nẹ phra chú tớ rương ấy nông nây nâng và chân bàn sở rộp máu ngày ní nhận nhôm chân bàn ấy màu châu ruông ngày nâng chân bàn ấy năng à lọ rương nâng đời xa rương khlạch hay nâng rương chưa nâng sẽ tới rương chừng rầy chưa khó hay nâng khlạch mai dương mai kết tham miên pê khla vi miên là cầm rạch này ca bồi dồn nâng viêm đăng thà thơ mách vi miên là cầm là
hay nam muối bẹp bòn đằng cầm la phong nam muối để giấy bẹp bòn đằng cá đọt luôn phong ưu tiên họ thà ơi một tuần sa chậm chạp tích tại trong một sát là o mỏng đang đọt luôn sân á thiết bị sơn mình men ở vây đợt tây cầu bị dân chọn bàn họ ngay dân chọn bàn mà được cầm sơn thằng o thật cái này bằng dân chọn bàn phần dân còn là mình đằng ưu tiên họ nó bây giờ dân chọn bàn và bốn được cái chọn bàn ở đấy dân ta chọn bàn ở đây small chọn bán ở đây mình chọn ơi ở đây nó từ miền này này nọ tiệt mình chẳng nâng à nè sđap có sđap tới pân là cần tha bơ ở đây từ miền này này nọ tiệt mạch đấy từ miền thay mày tiệt ở đây à ơi từ bậc cát nâng à hay dân tay tay như vậy thằng muốn sập bằng một nước như vậy cái lệch cái lợi mày nè sập bằng một nước như vậy cái lệch cái lợi một nước cái lệch cái lợi nó một nước ắt sờ lắm rồi ba một nước trắng cái hắn là một nước miền sờ cái nhá tam bất chi ở vậy để dân có phong tài trong ban năng ai phân tập với dân prau bịa sờ tứ ấy già đội hiền sậy đắng ấy nè chửu pê bất thiết bất cứ phép bất tròn năng ấy để dân trong bán mê này sell là xe sell là xe khó khăn nè sell là nâng prae tha chả rắc prae tha lẹ khẩn nạ prae tha pro cả đây prae tha mpơ lò sell là nâng ấy sell là ấy dân hòa ngay ta khơi bì nà khô khâu ấy vay kê sả lạp kê dân dân trình video thà là khổ khâu nè mẹ nè nâng à mà nó khổ khâu nâng mà nó ấy mà nó ọt sơl mà nó miên sơl cứ mà nó miên mê ta thôi chứ mà nó chui xuống cửa kê để dân chọn bàn nâng ấy để dân chọn bàn à ai ta khơi chào lùi kế nóng nè vầy nâng à ta mà bị ọt sơl nâng nè mà nó miên sơl cứ mà nó ọt lùi nâng ấy thiệt bất sau nâng mau bị dân đặt ngài về vì ở apply một nông chỉ vượt bao dân thiệt bất cứ dân trong ban nông miền sau lần ai chân bây dân thật sau cứ chìm bơ là o hái dân tháng khai thơm bơ là o bán bây dân dễ nhá dân thà bậc cảnh sau khai ra sao bán việc bạc alo dân gồm dây thật sau mình bơ là o khai nhom thơm bán việc bạc tam bất thơm bán việc là o bất thơm bán việc cọ nâng nè bạc mềm nâng à chăm bách tự căn ấy sơn lưng bách chăm tự thác căn này hay nơi chư sơn của phật mình bán thá chư sơn nông nông phật sa sơn tê ở miền thành chẳng ấy chỉ general đã chỉ general rule đã ខ្លាញ់ក្រុមយើងទៅទៀតខ្ញុំទៅទៀតអត់មានមីក្រូអត់មានមីក្រូនិយាយលះស្រួលគណៈសុំឲ្យគុណម្ចាស់បំភ្លឺច្បាស់ពីរឿងថាការសាងអំពើល្អហ្នឹងມັນពិបាកធ្វើទេគឺស្រួលងាយធ្វើបំផុតទោះបីជាបុគ្គលហ្នឹងជាអ្វីក៏ដោយ គឺគាត់ថាអ្វីដែលយើងធ្វើអំពើដែលយើងសាងហ្នឹងគឺកុំបកតុកទោសហើយធ្វើឲ្យគេហ្នឹងប្របាក់ចិត្តដោយសារសម្ដីរបស់យើងឬក៏កាយវិការនិងការគិតរបស់យើងរួមទាំងខ្លួនឯងផងគឺមិនត្រូវធ្វើអ្វីនិយាយអ្វីដែលថានាំទុកទោសដល់ខ្លួនឯងនិងអ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួនយើងដូច្នេះវាមិនប្របាក់នឹងធ្វើសោះគ្រាន់តែថាយើងមិនយល់ថាអំពើល្អហ្នឹងជាអ្វីមិនមែនចាំបាច់យកលុយ ច្រើនទៅចាយវាធ្វើទៀនអីទេបើមានក៏ធ្វើបើមិនមានទេគ្រាន់តែថាធ្វើអ្វីមួយដែលធ្វើឲ្យគេនៅជុំវិញខ្លួនយើងនឹងស្រួលទៅរួចដល់ស្រួលនឹងសុខសន្តិភាពកូនចាស់
bằng bằng dây ở hải nè đôi tham than chẳng ovat bay bạc ca ní nè bao vi rụng lịch chính chưa khâm xa chôl tục nông mà nuôi dưỡng á cứ bậc cát chia lỗ hai chia vậy để dân tự ca từng ọt nè phần tay bồn hòa ngấy dân chỉ lắm thật tuôn tay bị thị bồn chẳng á tuôn tay thưa bị thị bồn bàn háo thá bồn à anh đang để chừng rầy vậy chừng lắm người đây mên tên mong chừng rầy nâng tì mùi phương ai thua bộ bút bắt xùm rõ tí bí bằng cách mấy cha tự thể luôn này chân chừng rây tương xùm rạp luôn này chừng rây xùm rạp bằng plan thua bộ bút tiền vì bút thua bộ bút bằng riêng dân ở dân practice rõ ngay hay dân chăm đọc khai chung bằng đồ thơ bồn hay khao vì nâng bạp ở nà này đâu chẳng đó phế bằng tư đạch cam phía mà đòn cái nhé nên à chẳng bán rõ ca bằng riêng bọc bộ phút cứ chìa mê riêng đầy vô mốc ạ nụ vọt rõ ngày tự tam cầm lăng sở thiệp bỏ dương tự tam cầm lăng bằng nhá bàn trả ơn bằng ná có bằng nắng bàn tịch bằng ná có bằng nâng ọt bọc hòm mê bẹp bọn nâng ca dùl ôi tập bắt đám đầy ca dùl ọt tăng này đích xa lưu chẳng vì anh mê rương ở cỏ đôi mà thà mau bị dân dô lên mình đó tớ kịch thà em hiền rẻ xa thế vô ra xa mà bán bạp mình ấy nâng à tâm bất bạp tăng bèo ở ra xa răng mày hay xa lưng bên tôi là một thà bà na thì bà ta tam thà mà chẳng thế vô xa lưng miên phê xa thì xa lọc xa lưng cứ chê tần à bởi tôi là chê thà bà na bán xa lưng cho cọc ở xa xa lưng mạch miền rương ngõ mày nữa, nè ngài, che tân na là o ta, ai xua tha ô chẳng sờ pram nâng miền từ nẹt can Phật sasna nẹt can Jesu ăn miền này miền, Islam ăn miền này miền, bậc kỳ ở đời sáng sờ lập nêu ngõ bỏ hết, thà sờ cơm phơ là o nè ngài, miền ấy thế, bọn ta dương ở lâu về còn ta, đại tục nông cam vị thế mà nước can đặc lại, chẳng bằng mà chơi ô cả đà, ôi nâng mau cầm ôi mọt tật tê giờ sốt tam không nên thế phần này thiệt vẫn là tham mình chơi trận năm sốt thôi thế lớn, chồng quay bây giờ chẳng, ấy bón bị chinh bị che tần nào là o nữa, chân là o tới ấy là o tới, là o khang sừng kêu kê còn là o tới, là o khang bây giờ kê còn là o tới, là o khang chìm rẽ chặt luôn ai giờ sáng mình biết biên cái là o tới là o hay trầm trừ, nâng này mà chơi bịa tam bóng thà là o hay bị trầm trừ hay sợ mà vinh và Phật tha ẩm phơ nát đây mình biệt biên kê phong mình biệt biên khuôn ảnh tiệt mình biệt biên khuôn ảnh hơi mình biệt biên kê tiệt chừng ca dương ọt biệt biên kê tại dương biệt biên khuôn ảnh thôi khuôn lại cao tục nâng mình trầm trời nè nâng à tăng khuôn ảnh trừ à trừ à nâng này cả tục hay mình giang tiết nước ngày nam mũi cứ dâng miên vấp ở đại xa đây đây rồi làm bơ cọ tụ bây giờ pe nâng sập bài phân viêm bên là cọ là hồ đây trường ca nó pe nó dâng nước hơi tới cả vấp ở đại xa đã anh nâng biên biên luôn này nâng à kia tha pi khang krom ni krup ong kona tra ban thaim samrap bhikkhu sangha hai pan da khang lơ ni tu tu chi bæh dong thua chang ban tma tha put sasana ot mien chung rai te jeung tang os khnia dai mo chou rum ni ka doy kum phai khlaich put sasana nang khouch ai put sasana ot che khouch te bœ chi real buddhism khouch ta manuk mày
ពាក់ព័ន្ធនឹងការបំភ័យពីអ្នកដទៃគ្រប់យ៉ាងទោះបីនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏ដោយទោះក្នុងអ្នកណាក៏ដោយវាសិតតែជាគំនិតដែលមនុស្សបង្កើតឡើងឯងហើយគ្មានអីជាអាចកំបាំងដែលបញ្ញាយើងគិតអត់ឃើញឲ្យតែយើងចម្រើនឡើងឧទាហរណ៍ពីមុនពេលដែលអាត្មាយល់មកផ្លេតណាមកផ្លេតដបងអាត្មាដឹងថារឿងដែលកុហករឿងបន់ភ្ជុំបិណ្ឌណាតែកុហកឋានណាមិនទៅឲ្យគ្រប់7វត្តហ្នឹងខ្មោចថាអញ្ចឹងចេះអាត្មាយល់ដបងអាត្មាគិតថាហ៊ាននិយាយបន្តិចមិនហ៊ានបន្តិចតើមានផលប៉ះពាល់អីខ្លះបើអាត្មានិយាយទៅពួកដឹងថាអាហ្នឹងវិធីកុហកសុតមកកណ្ដាលក្នុងចេតនាគាត់ល្អមិនដឹងកណ្ដាលបង្ហក់ឲ្យមនុស្សទៅវត្តតើអាត្មានិយាយទៅតិចមនុស្សអស់ទៅវត្តមែនទៅប៉ុន្តែក្រោយមកអាត្មាថាទេមនុស្សគួរតែយល់ដឹងនៅពេលដែលគេយល់ដឹងហើយគេកសាងវត្តខុសពីមនុស្សភ័យទៅវត្តមនុស្សកសាងវត្តដោយយល់ដឹងខុសពីមនុស្សភ័យរត់ទៅវត្តហើយដល់ភ័យមនុស្សទៅវត្តឃើញទេនៅតាមវត្តដល់ច្រើនយើងឃើញច្រើនតែថ្ងៃពិធីបុណ្យនេះស៊ីរួកន្លែងដាក់ចង្ហាន់លោអត់មានទេហើយទៅនឹងបើមិនបានប្រគេនផ្ទាល់ដៃទេខឹងទៀតឃើញទេខ្លាចមិនបានដល់ខ្មោចម៉ែស៊ីតែអាត្មាមកនេះ2ឆ្នាំដូចស្រួលដែរភ្ជុំហើយភ្ជុំដូចគ្នាប៉ុន្តែអញ្ចឹងនៅមនីរដ្ឋវត្តអាត្មាក៏មកឲ្យពោពៀសអញ្ចឹងដែរដាក់តែមកថាមកថាអញ្ចឹងខែភ្ជុំក៏ដោយអីក៏ដោយកណ្ដាលគេចាប់ហ្នឹងបាទភ្ជុំដងវេទនាបានលើកភ្ជុំលើកផ្លាស់ទទួលហ្នឹងហើយមកទទួលគេរៀបចំមកទេគឺអានចិត្តខឹងហ្នឹងហើយមកពីអត់យល់នេះគឺថាមិនល្អប្រហែលដែរមិនមិនល្អប្រហែលទេយូរយូរឲ្យតែទុកអញ្ចឹងយូរយូរទៅធូរហ្នឹងចង្រៃអស់បាត់មិនមែនចង្រៃធោគឺធោនឹងបាត់តែមកចូលម្ដងបើមិនដាក់អំបិលវាអាចស្អាតបើដាក់1គីឡូ2គីឡូវាទៅពិបាកជាងអាហូបស្អាតទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសរសើរធ្វើបុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាប៉ុន្តែយើងអត់យល់ថាធ្វើបុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាលោកទេសនាហ្នឹងសំបីអាត្មាស្ដាប់ស្ដាប់ដែរអង្គខ្លះទេថាធ្វើបុណ្យយើងត្រូវប្រកបដោយបញ្ញាណាអ្នកត្រូវធ្វើអញ្ចេះបន្តត្រូវធ្វើអញ្ចេះបន្តអាលក្ខណៈប្រកបធ្វើអញ្ចេះត្រូវត្រូវដល់គេគិតមិនឃើញណាអានោះក៏គ្មានបញ្ញាស្អីដែរចំណាចាំចាំទូព្រះអង្គអញ្ចឹងថាទៅព្រះអង្គបយលចាំចាំហ្មងនិយាយចាំអីទៅហងថ្ងៃហ្នឹងចាំចាំមកសំនៀងអញ្ចេះបុណ្យបញ្ញាវាមិនមែនបញ្ញាអ្នកប្រាប់ឯងញោមណាគេថាព្រះអង្គសរសើរថាកុសលញាណសម្បយុត្តអឺបុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាបុណ្យប្រកបដោយការយល់ដឹងហ្នឹងមិនមែនបញ្ញាអ្នកប្រាប់ទេគឺការយល់ដឹងរបស់អ្នកធ្វើបាចាប្រណណែធ្វើអញ្ចេះបន្តត្រូវទាំងយើងអត់យល់ផងយើងធ្វើត្រូវមែនប៉ុន្តែយើងអត់យល់ទេបុណ្យហ្នឹងមិនមែនប្រកបដោយបញ្ញាទេយល់យល់ផងហ្នឹងហ្នឹងអានឹងធ្វើតាមគេប្រាប់ហ្នឹងអ្នកខ្លះអត់ដឹងថាបញ្ញាមិនផងហ្នឹងហើយធ្វើឬអត់ដឹងគឺថាធ្វើត្រូវដែរប៉ុន្តែមិនដឹងថាខ្លួនឯងមានបញ្ញាទេអត់នឹងពីវាថាពាក្យបាលីបាគូមកយើងយើងជាបបហ្នឹងហើយបញ្ញាវាមានច្រើនកម្រិតបើបញ្ញានៅក្នុងកុសលធម្មតាហ្នឹងព្រះអង្គឲ្យគិតអញ្ចេះណាដែលធ្វើទៅវាមានប្រយោជន៍ហ្នឹងហើយមានប្រយោជន៍ទាំងខ្លួនយើងនិងអ្នកដល់ទេហើយវាសមមើលទៅសមហើយវាមានប្រយោជន៍បុណ្យប្រកបដោយបញ្ញាស្មើលើឧទាហរណ៍លោកលើករឿងហ្នឹងបញ្ជាក់ដែរបញ្ញាលោកិយៈបញ្ញាដែលយើងគិតសមមិនសមហ្នឹងបាសកម្នាក់គាត់ឃើញលោកឃ្លុំជីវលើស្មៅហើយស្មៅនោះវាមានទឹកមិនសើមតែអញ្ចឹងវាសើមជីវលោកគាត់គិតថាបើសិនជាជោគស្មៅនឹងឲ្យអស់លោកប្រហែលជាមិនទឹកអាសន្សើមនឹងឯងឃើញគិតណាកាត់វិការគិតខ្លួនឯងអត់មានណាប្រាប់ទេអានឹងគេប្រាប់ក៏ដោយបើយើងយល់ដែរវាអត់អីឯងក៏នៅក្នុងលក្ខណៈនឹងដដែលដល់ពេលគាត់ជោគស្មៅអស់ហើយអាដីកន្លែងនោះវាបែកភក់វាប្រឡាក់ជាមួយលោកជាងមុនទៀតដល់អញ្ចឹងទៅគាត់ថាអីឯងគឺនឹងស្មានតែត្រូវបើសិនជាយកខ្សាច់100ទៅហ្នឹងខ្សាច់វាមិនប្រឡាក់ច្រើនតែលោះៗទៅបាទគាត់យកខ្សាច់100ហ្នឹងថាតបុណ្យដោយញាណសម្បយុត្តហ្នឹងគឺការគិតឲ្យកើតជាប្រយោជន៍លក្ខណៈអញ្ចឹងមិនមែនមកតាមសម្មាតាមហើយកើតបញ្ញាមិនមែនទេ
ហើយដល់ពេលលោកក្រុងទៅវាឈប់ប្រឡាក់ហើយលោកតុងអង្គុយឆាន់វាកន្លែងហ្នឹងវាអត់មានកន្លែងអីអង្គុយឆាន់ហ្នឹងក៏ថាំងបរោអត់4 10 20ដុំមករៀបតែមកភ្នែនប្រប៉ុណ្ណេះមកលោកបិណ្ឌមកមកឆាន់ទៅហ្នឹងល្អគាត់ធ្វើចឹងមែនលោកមកឆាន់ទៅហ្នឹងគាត់សប្បាយចិត្តលក្ខណៈអញ្ចឹងដែលហៅថាបនប្រកបដោយបញ្ញាវាទល់តែយើងគិតឃើញថាធ្វើអីទៅវាត្រូវចឹងគ្មាន form ទេពាក្យថាបញ្ញាគ្មាន form ថាត្រូវធ្វើអញ្ចេះត្រូវធ្វើអញ្ចោះអ្នកត្រូវវេអញ្ចេះអ្នកត្រូវវេអញ្ចោះជាបនប្រកបដោយបញ្ញា no ទល់តែយើងគិតឃើញថាធ្វើម៉េចវាត្រូវចឹងមិនញាតញោមមុនអាត្មាទៅក៏ធ្វើបនអីក៏ថាមានអីខ្លះអាត្មាថាមានអីក៏បានដែរចង់ទិញអាយុនហោះប្រកេនក៏បានដែរបងកាន់ថាហាមអាស្អីដែលប្រើវាមិនកើតហ្នឹងហើយញោមគិតថាចង់ឲ្យអាត្មាបានអីដាក់ហ្នឹងទៅហ្នឹងហាមទៅដូចជាស្រាដូចជាអីវាយអីមិនបាច់ទេហ្នឹងហាមទៅអាណាដែលមិនអាចប្រើបានក្រៅពីហ្នឹងញោមគិតថាចង់ប្រកេនទេប្រកេនទៅប្រាប់តែរបស់ណាហាមទៅបានហើយបើយើងគិតយល់តាមវិន័យពីសម័យពុទ្ធយើងទៅអានអីសម័យពុទ្ធគេប្រគេនអីអូគេប្រគេនអីណាបាយបយ៉ាហើយបើយើងអត់មានបយ៉ាចង់ទៅធ្វើបយ៉ាស្អីឥឡូវគេសិតតែ hamburger អត់ទៅទៅគេទៅជាតម្រូវការស្អីដែលថាប្រើបានអានោះហើយអញ្ចឹងវាប៉ុន្តែតាជាប់បុរាណខុសពីបុរាណបន្តិចមិនបានទេអានឹងអត់កើតបញ្ញាទេនឹងឥឡូវអានឲ្យចប់បន្តិចខន្តិបរមោទ័យតខាសេចក្តីអត់ធន់អំណត់គឺសេចក្តីអត់ធន់ជាតបៈធោដ៏អត់អត់ដំនេះអត់ធន់នឹងមានរឿងត្រូវនិយាយច្រើនទៀតប៉ុនយ៉ាងមានពេលប្រពុតត្រាំងឡាយទ្រង់ត្រាស់ថាព្រះនិព្វានជាគុណជាតិដ៏អត់ដំអ្នកបួសដែលបៀតបៀនសត្វដតីសម្រាប់សត្វដតីមិនមែនជាបព្វជិតមិនមែនជាសមណៈឡើយបួសមែនក៏ប៉ុន្តែបើបៀតបៀនបៀតបៀនដោយពីបៀតបៀនដោយវាចាបៀតបៀនដោយកាយមួយទៀតចេញមកឲ្យវាស្ដែងអញ្ចឹងបើក្នុងចិត្តមានណាដឹងហ្នឹងអញ្ចឹងបានណាគ្រោះថ្នាក់ណាបងបាទចុះវិជ្ជាណាបៀតបៀនដោយវាចាចាក់ក្រោយនិយាយមកថាវាចិត្តចាំទូយើងហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់ពេលអធិន័យគឺគេយកដែលពីសំដីយើងទៅអនុវត្តបាទត្រូវព្រោះយើងឥឡូវពាកបៀតបៀននឹងយើងអត់សូវចាប់អារម្មណ៍ទេពាកបៀតបៀនវាទល់តែយើងធ្វើសកម្មភាពស្អីដែលឲ្យគេវិនិច្ឆ័យប៉ុន្តែតាមពិតណាពាកសំដីខ្លាំងណាណានេះបើថាបៀតបៀនដែលខ្លាំងវាអាចវិនិច្ឆ័យជឹងតែប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយតែបៀតបៀនដល់វិចារបើគេមានបញ្ញាហ្មងអាចដឹងហ្នឹងហើយមានទេព្រោះទៅដល់ទៀតវាយដីត្រូវហើយចាំមើលតាពីរអ្នកគាត់លេងណាលេងវាអត់គិតលេងខ្លះអញ្ចឹងបានព្រះអង្គថាអសម្ផបលាបៈអនិយាយរយទីអត់ប្រយោជន៍ខ្លះនោះវាប្រព្រឹត្តទៅជាព្យាបាទដែរទៅបន់មួយគ្នាហើយដឹងថាយាយបោះតាម្នាក់ទៀតកាចហើយតានោះក៏អត់មានទៅខូចណាទេគាត់គ្រាន់តែញោះជាតែទុកចិត្តតាហ្នឹងទៅនោះជាមួយខ្ញុំហ្នឹងដេះផ្ដាស់អីណានអីចឹងមានអីយាយនោះរត់ចោលផ្ទះមួយអាទិត្យខឹងតាហ្នឹងនឹងពាក្យសំដីលេងខ្លះហ្នឹងវាជ្រុលធ្វើឲ្យគេលេងទុកចិត្តគ្នាហ្នឹងហើយមួយទៀតដូចលេងថ្ងៃទៀតណាខាងនេះទៅបងថ្ងៃបងគាត់ថាបើមានចាំឲ្យប្តីសម្លាញ់ហ្នឹងហើយលេងគ្រោះជះមុខហ្នឹងហើយយើងធ្វើឲ្យ surprise ទៀតបាទក្រៅយ៉ាងត្រូវហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាននេះកន្លែងអង្គថាជួយទៅដាក់ជើងខាងនេះបាទមិនតែហ្នឹងដល់យើងមានបញ្ញាចេះថាព្រោះឥឡូវរឿងបញ្ហាដែលថាជាទីណយត្រូវពាក្យសម្ដីជាពិសេសនេះទៅតាមប្រព័ន្ធ Facebook រាល់ថ្ងៃនេះហ្នឹងហើយនិយាយជឿនកាលមិនចេញជាលក្ខណៈណែនាំហ្មងទេច្រើនតែឌឺផ្លែផ្កាអីចឹងណាសបោះ
ថាបសក់បសក់គេលេងទៅវាលេងលោកលេងដែរនោះញ៉ាំនេះហើយនេះព្រះអង្គទូនមានចំពោះចំពោះភិក្ខុសង្ឃមកកន្លែងនេះសួរអីអឺសួរចង់សួរមួយសួរអីណាសួរថ្ងៃកណ្ដាលឮថាដូចថាមានគេស្លាប់អញ្ចឹងបាទហើយអ្នកខ្លាំងថាឧទាហរណ៍ថាអ្នកស្លាប់ហ្នឹងអត់ទៅឆ្លងឆ្លូវឧទាហរណ៍ឆុងអ្នកដែលគេចង់ចូលរួមគេចេះតែគាត់សួរថាអ្នកហ្នឹងឆ្លាប់អីគេក៏ហ៊ានចូលរួមបាទតែវាការពិតវាឆុងមែនឬក៏ឆុងមែនហ្នឹងឆុងពីការប្រកាន់ហ្នឹងឆុងនៅក្នុងចិត្តមនុស្សហ្នឹងតែឆ្នាំវាអត់ចេះឆុងទេចិនពាក្យចិនចឹងបើយើងជាប្រពុតមិនក៏យើងថាឆុងតាមអញ្ចឹងបើកំពុងអថាហ្នឹងស្រុកខ្មែរលើមានខ្មែរណាទៀតថ្ងៃមុនចូលឆ្នាំចិនប្រកាច់ប្រកាន់ពេញនឹងហើយឥឡូវថែនតាចិនពេញនឹងទៀតហើយមានខ្មែរណាទៀតឡើយនៅខ្មែរតាអាត្មាហ្នឹងនិយាយរួមតាពាកឆុងពាកអីហ្នឹងខ្ទាស់ជាមួយនឹងធัวពិតមិនមែនថាខ្ទាស់មួយធัวប្រពុតទេថាអញ្ចឹងហាក់ដូចជាយើងនឹងថាធัวប្រពុតនឹងផ្សេងអាការពិតនឹងការពិតហើយនឹងធัวប្រពុតនឹងតែមួយឯងឥឡូវយើងថាឆ្លូវនឹងវាឆុងជាមួយគ្នាខ្មោចនឹងចូលទៅមិនបានជុងកាលពី 10,000 ឆ្នាំមុនវាអត់តាន់មានអាឆ្លូវខាលនឹងឆុងអីឆុងកាហ្វេហ្នឹងហើយដូចអាត្មាមុននឹងអាត្មានិយាយរឿងហ្នឹងអាត្មាធ្វើខ្លួនឯងដូចញោមអាត្មាស្លាប់ចឹងស្អីដែលនៅក្នុងជំនឿខុសទាំងអស់អាត្មាដើរប្រច្រាស់ទាំងអស់ក្នុងហ្នឹងគេថាម៉េចពេលសែងចូលមកឈូសកូនកូនគេមិនឲ្យសែងទេខ្លាចវាអញ្ចេះវាអញ្ចោះអាត្មាឲ្យអាចារ្យយូគីនៅស្ងៀមឲ្យបងប្អូនមកសែងអស់អហើយពេលរៀបហែចេញពីផ្ទះត្រូវយកក្បាលជ្រូកមកសែនខ្វះមិនបាច់ទេញោមថាហូបកើតទេហ្នឹងហើយញោមថាគាត់ជុលហើយពោះឈឺ2ខែមុនស្លាប់ដាក់បបបន្តិចទៅមិនអស់ផងមុំដាច់ខ្យល់អស់ហើយណាក្បាលជ្រូកហ្នឹងអត់អត់ហើយគេថាធម្មតាតែហែចេញពីផ្ទះគេពាត់សីមាពាត់សីមាកុំឲ្យអីណាខ្មោចអត់ឲ្យពាត់ស្មាថាបើញោមកើតស្អីមកអាស្មាទទួលនឹងអីក៏អខ្វក់ម៉េះនឹងអខ្វែងទៀតអីណានេះអាត្មាថាចោះចោះកាច់អូព្រោះខ្ញុំតើកណាឃើញអាត្មានិយាយចប់សិនឈប់ឈប់ឈប់ឈប់ឈប់ដល់ពេលចេញពីផ្ទះទៅដល់គេថាពេលទៅហែសពទៅគេត្រូវយកស្អីចងអីបាច់លេតាមផ្លូវបើកផ្លូវខ្មោចអាត្មាថាមិនបាច់ទេអទៅកន្លែងដាក់គេត្រូវទៅមើលកន្លែងថាមិនបាច់ទេអាត្មាទៅមើលតាណាសំដាក់ទៅនឹងអាត្មាគ្មានក្បួនអីនេះអអស់ទៅពេលលើកពេលដាក់ត្រូវមកថាមិនបាច់ទេតនេពេលណាធ្វើពេលហ្នឹងធ្វើមិនបាច់ទាំងអស់អាត្មាមិនជឿថាញោមអាត្មានឹងមកកាច់អាត្មាបើគាត់ចាំមកគាត់ដឹងកម្លាំងអាត្មាខ្សោយធ្វើការអីធ្ងន់តិចគាត់មិនអោយធ្វើឲ្យទឹកចិត្តចឹងចឹងមើលងាយគាត់មិនបងមួយពុកឆ្នាំដូចគ្នានឹងហើយឆ្នាំដូចគ្នាញោមប្រុសឲ្យអាត្មាឆ្នាំសាញ់ដូចគ្នាហើយអាត្មាមើលគាត់តាំងពីឈឺរហូតដល់ដាច់ខ្យល់អាត្មានៅកាន់គាត់រហូតនៅអាត្មានៅមើលគាត់នៅបិទនៃឲ្យគាត់ឆុងស្អីគ្រាន់តែលាចាក់លាបន្តិចមិនក៏មកខឹងគ្នាឯងហ្នឹងគាត់ទៅទៅមកផ្លែសោះមិនក៏ត្រឡប់មកខឹងគ្នាឯងខាច់ហ្នឹងហ่ะអញ្ចឹងបានអាត្មាមុននឹងអាត្មានិយាយប្រាប់នឹងអាត្មាធ្វើអស់ហើយញាតិញោមខ្លះជឿខ្មោចជឿអីហ្នឹងជួនកាលមិនធ្លាប់ខ្មោចកាច់ទេបើគ្រួសារអាត្មាធ្លាប់ឡើងជោគហើយអាត្មាហ្នឹងឯអ្នកយកបាយក្រហមញ៉ាំភ្លាទៅសែនបាយក្រហមបាយសនោះហ្នឹងហើយមួយខែអត់ណាស់ម្ដងនេះហ្នឹងហើយអ្នកតាមុខតាខឹងអីកាច់ដល់ថ្វាយប្រហុកបាននោះខ្មែរសុទ្ធមកអ្នកតាណាបើចង់បញ្ចប់ហ្នឹងអាត្មាអស់ហើយលីងឯងគ្មានអីទេមែនអត់អាត្មាបងប្អូនអាត្មាញោមអីហ្នឹងពីមុនព្រាយធ្លាប់ចូលដល់ពោធិ៍សាត់ទៀត
ដល់វត្តអាត្មាហ្នឹងមកនៅជាមួយអាត្មាព្រៃធ្លាប់ចូលមកដល់ហ្នឹងទៀតបើឡើយឈប់វាមកពីយើងខ្សោយយើងជឿវាបាត់វាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមាន confidence យើងឈប់ជឿវាឈប់គោរពវាទៅវាជិះជាន់យើងលែងបានអញ្ចឹងហើយគ្មានអីទេញោមអាត្មាហ្នឹងគ្មានខ្សែកថាអីទេតែតាំងពីយល់ធម៌ដើរតាមអាត្មាហ្នឹងអាខ្សែកថាក៏ជប់ពាក់ស្អីក៏ឈប់ពាក់ដែរអស់ហើយតែអង្កលឈឺខ្មោចចូលរហូតនឹងខ្សែកថាមិនដឹងបានជាន់នេះចូលតាមកថានឹងតែមកតាមហ្នឹងហើយ